يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ДӀаяхача урока дийцадар вай малейкаш. Царца иман дилар яхар фу яхар да, цхьацца долаш дола малейкий белхаш хьадаьдар вай. ТӀаккха дӀауху доагӀа далил хилар. Иман, иман дилар. Жайнаш дий лакха волча АллахӀа Ӏодоссадаь долаш дола лаьттан букъа тӀа наха, хӀара уммата доссадаь долаш дола жайнаш дувцаш. То есть из иман дилар жайнашца фу яхар да. الإيمان بالكتب оал цох, المنزلة. Ӏодоссадаь долаш дола лакха волча АллахӀа жайнашца. Вайна довзаш тахан Къуръан да сий долаш дола, деций? Лакха волча АллахӀа Ӏодоссадаь. Иштта Товрат да, Инжил да, Забур да, сухьуфаш да. То есть лакха волча АллахӀа цӀераш яха долаш дола жайнаш да, уж хьалха даха долаш дола умматашка доссадаь. Вайга дессар сий долаш дола Къуръан да. Дика да, цунгахьа хьадаьхка тайп-тайпара адиллаташ да. То есть Къуръан аяташ да, уж хьахайташ, уж жайнаш десса хилар. Вайна хьахайта долаш дола жайнаш да уж. Лакха волча АллахӀа йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах. То есть вайга йоах из тахан. Вайга обращаться деш ва лакха волча АллахӀ. آمنوا بالله ورسوله. Оаш иман дилла, то есть приказательная форма я ер. Приказывать деш ва лакха волча АллахӀ. Иман дилла оаш лакха волча АллахӀацеи Даьла Элчанцеи. والكتاب الذي نزل على رسوله. Иштта жайнацеи Ӏодоссадаь долаш дола Даьла Элчанна тӀа. Къуръан да из. То есть كلام الله. Лакха волча АллахӀа калам да из. Даьла Элчанна тӀа дессад из, вайна Даьла Элчан метта тӀа из ховргдолаш, белгалболаш ба Ӏарбий метта тӀа гӀолла да. والكتاب الذي أنزل من قبل. Иштта хьалха дӀадесса долаш дола жай, хьалха десса долаш дола жайнаш, Товрат аьлар вай, Инжил аьлар вай, Забур аьлар вай. Сухьуфаш аьлар вай, аьларий? Уж жайнаш да, царца иман дилла йоах вайга лакха волча АллахӀа. Цхьаькха аятагахьа: قولوا آمنا بالله, оаш ала, оаха лакха волча АллахӀаца иман диллад оаха, аьле. Приказать деш ва лакха волча АллахӀа. وما أنزل إلينا, тхона тӀа Ӏодоссадаь долаш дола хӀама а. Ӏодоссадаь долаш дола хӀама да Къуръан. Цунца цхьана доагӀаш дола Даьла Элчан суннат да. ХӀана аьлча Даьла Элчано йоах: أوتيت القرآن ومثله معه. Со Къуръан дайтав, йоах, сайга. То есть доссадаь из Къуръан лакха волча АллахӀа. Из миссел суннат деннад сона, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Значит, цун хӀамашца иман дилла хила деза вай. Лакха волча АллахӀаца иман дилла вай даьнначул тӀехьагӀа. وما أنزل إلى إبراهيم, иштта ИбрахӀим пайхамарга Ӏодесса долаш дола хӀаманца. Дала йоах вайга иман дилла да аьле. وإسماعيل, ИсмаӀил пайхамарга десса долаш дола хӀама. وإسحاق, Исхьакъ пайхамар. То есть цар хьадаьхка долаш дола къиссаташ, тахан вайна сий долаш дола Къуръан чу хьахьоахадаьд уж къиссаташ. Тайп-тайпара сураташка хьоадаьд, деций? Вот царех хьадаьхка долаш дола къиссаташ хьаэцадеш да вай. То есть Къуръано яхача тайпара уж къоабалдаь хьалха хиннад из действительно аьнна. ويعقوب, Якъуб пайхамарга денна долаш да. والأسباط, асбаташ Якъуб пайхамара дезалах хьабаьнна болаш бола пайхамараш ба. Царга десса долаш да хӀама, то есть пайхамараш ба уж. Внукаш ба уж цун. والأسباط, цудухьа аьннад царех. وما أوتي موسى, Муса пайхамарга десса долаш да, денна долаш да хӀама. То есть Муса пайхамарга деннар малагӀа да? Товрат да, дий? وعيسى, Ӏийса пайхамарга дессар Инжил да из. وما أوتي النبيون من ربهم. Иштта пайхамарашка десса долаш да хӀама, хьаденна долаш да хӀама. Къуръан чу вайна цӀи яха болаш бола пайхамараш бий, вайна бовзаш бола пайхамараш. Вайна ца бовзаш бола пайхамараш ба. Лакха волча АллахӀа уж пайхамараш ба аьннад, амма бакъда цар цӀераш яха яц, царга дессад. لا نفرق بين أحد منهم. ТӀаккха йоах лакха волча АллахӀа: вай башхало еш дац царна юкъе цхьаннена. Цхьа пайхамар признать ве, шоллагӀвар признать ве яхац вай. Берригаш Даьла Элчано хьааларах тара, лакха волча АллахӀа хьааларах тара, уж пайхамараш, царга Ӏодесса долаш дола жайнаш къоабалду вай. ХӀана аьлча вай иман дилла долаш дар да из. Цхьаькха метташка йоах лакха волча АллахӀа: وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. Ӏа дӀаала, йоах, со иман дилла ва Дала Ӏодоссадаь долаш дола жайнех. То есть Дала Ӏодоссадаь дола жайнаш аьлча, цига доагӀаш дар Къуръан да, Товрат да, Инжил да, Забур да, сахьуфаш да, ИбрахӀим пайхамарга, Муса пайхамарга десса. ТӀаккха хоатта хаттар ма лой, вайна цӀераш яха долаш дола жайнаш малагӀаш да, дерригаш цӀераш яха дий уж Къуръан чу? ХӀана аьлча, вайна дайза долаш дола жайнаш ба дий хьона аз хьоахадаьраш. Къуръанца лакха волча АллахӀа ший сий долаш дола аяташ Ӏодоссадарца хьааьннад вайга, уж жайнаш дессад аьнна хьалха даха умматашка. Къаьстта вайна Къуръан тахан довзаш да, вай умматага дессад да, деций? ТӀаккха цигача Къуръан аяташ фу йоах хьожа Ӏаламнаха. Пайхамара фу аьннад хьожа, صلى الله عليه وسلم. Царех лакха волча АллахӀа цӀераш яхараш да, тхьовра ма аллара тара. Таврат да, Инжил да, Забур да, Къуръан да, сухьуфаш да. Вай тхьовра цӀи яха долаш да. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа йоах: الله لا إله إلا هو. АллахӀ из, АллахӀ ва из, لا إله إلا هو, из воацар кхы Даьла вац, шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. الحي, дийна вар ва из, даим цӀена дийна хургвар. Массахана волаш хургва из. Цхьаккха тайпа чаккхе йолаш вац из, е хьалхе йолаш вац из лакха волча АллахӀ, яхар да из. القيوم, наьха хьашташка отташ ва АллахӀ ва из. ХӀара уммата ший-ший хьашташ долаш хиннад. ХӀара сага ший-ший хьашт долаш ва. Лакха волча АллахӀ отташ ва цун хьашташка, цун дезаш дола хӀама кхоачашдеш. نزل عليك الكتاب بالحق. Хьона тӀехьа бакъдолаш дола хӀаманца жай доссадаь. Къуръан да из, деций? Цунца Ӏа руководствоваться деш. مصدقا لما بين يديه, хьалха дӀадаха долаш дола жайнаш бакъдеш. Цар яха, лакха волча АллахӀагара Ӏодесса жайнаш вайна хьахьоахадеш. Уж жай дессадар шоана, Таврат яхаш. Цу чухь дар шоана, иштта хьоадаь. ХӀаьта цу пайхамарга дессадар шоана из. Иштта Инжил хьоадеш, иштта Забур хьоадеш, Дауд пайхамарга десса долаш да. وأنزل التوراة والإنجيل, тӀаккха тӀехьара тӀа йоах лакха волча АллахӀа. Из доссадаьр ва из жайнаш, Таврати Инжили. من قبل, хьалха. Цудухьа цхьаькха аятага хьакхеташ да вайна Дауд пайхамаргара Забур десса хилар. وآتينا داود زبورا. Оаха делар Дауда Забур. Цу чухь нийсхо дар. Наха де йиш йоацаш дола хӀамаш, де йиш йолаш дола хӀамаш белгалдеш. Цунца дӀавахача тӀехьа саг даькъала хургволаш. ХӀара умматагахьа жай дайташ хиннад лакха волча АллахӀа цар хьашташка хьежжа, цар сакхетамга хьежжа. ХӀана аьлча хӀара уммата доссаш долаш дола шарӀ тайп-тайпара бе-бе хиннад башх долаш. Тахан вай леладеш дола шарӀан тара хиннадац цар шарӀ. Иштта десса хиннад из. Цудухьа цхьаькха аятага йоах: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات. Оаха байтабар тхоай элчарчий. То есть элчаш. بالبينات, белгалонаш яхьаш. Белгалонаш малагӀаш яр? Белгалонаш шин тайпара я. Белгалонаш лакха волча АллахӀа царна еннараш я, царех муӀжизат оал. Уж пайхамараш хилар хьабелгалдеш. Царгахьа долаш хиннад уж. Иштта белгалонаш нийсхо яхьаш уж байташ хилар. То есть жай доссадаьр царга, хьалха хиннадац царга, из нийсхо ховш хиннабац уж. Харца а, бакъ а шоай безам бар хьадеш хиннаб уж. Из руководство Ӏойоссалца лакха волча АллахӀага. ХӀана аьлча АллахӀа вай хӀамаш кхеллад, хьайбаш санна деба-дебаш, хӀамаш дуа-дуаш, дӀа-хьа даха, дӀа-хьа даьржа, деба-деба дӀадала аьнна. Цхьа хьахинна укх дунен тӀа даьха-даьха, ха а яьккха, Дала вайна хьаенна йолаш я, юха кхалха аьнна. ХӀана аьлча: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», йоах лакха волча АллахӀа. Аз адамеи жин кхелладац сайна мара Ӏибадат де. То есть, «إلا ليوحدون في العبادة». Лакха волча АллахӀ цаӀ ве мара Ӏибадат дергахьа. Хьакхийташ да тӀаккха лакха волча АллахӀа вай дита доацилга. Просто так хьакхелла бегаш цани. Сайна лой Ӏазап долда аз ахана, сай лой ялсмале бохийталба аз ераш аьнна. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа къахетам беш укх халкъа тӀа дайтад Къуръан, суннат, хьалха даха долаш дола умматаша дайтад, доссадаь долаш дола жайнаш. «وأنزلنا معهم الكتاب». Пайхамараш байташ доаллаш дац. Царца цхьана белгалонаш яйтай уж пайхамараш хилар. Царца цхьана цхьана жайнаш доссадаьр оаха, йоах лакха волча АллахӀа. «والميزان», нийсхо яр, то есть харцдар малагӀа да, нийсдар малагӀа да цу чу. ХӀара уммата ший-шийна. Нийса дӀагӀоргболаш нах, нийсхо цар ергйолаш. «ليقوم الناس بالقسط», хӀана аьлча нах оттаргболаш нийсача хӀаманца, дин цар нийса леладергдолаш, вахаргахьа уж нийса леларгболаш, харцо цар лелаергйоацаш, тийшабелхаш цар леладергдоацаш. Иштта дессар царга, йоах. ХӀара умматага дессад из иштта. Цудухьа элчарчий байтаб нахага бехказло хургйоацаш, кхоана къематдийнахьа лакха волча АллахӀа духьал бахача гӀа. Даьла, тхона хайнадацар, тхога жай дессадар, тхога пайхамар вийнавар аьнна, оалалургдац царна цу хана. Из аяташ да Ӏодесса, из цар аргдоацаш. Цудухьа вай тхьовра ма аллара тара, лакха волча АллахӀа цӀераш яха жайнаш да Къуръан чу хьахьоахадаь, тахан вайна довзаш, вай бакъдеш. Хьалха дӀадаха умматашта десса долаш да жайнаш. Вайна цӀераш ца яха долаш дола жайнаш да. Вай дерригаш къоабалдеш да уж, иншааллахӀ. Иштта хила деза иман дилла волча сага иман. Цудухьа оалаш хила веза: قل, Ӏа дӀаала, آمنت بما أنزل الله. Со иман дилла ва лакха волча АллахӀа Ӏодоссадаь долаш долча хӀамах. ТӀаккха оалаш вац из аьлча من كتاب, то есть من الكتب المقدسة. Дала Ӏодоссадаь долаш дола жайнаш дий, сий долаш дола жайнаш, деза долаш дола жайнаш, царца иман диллаш ва со аьнна. Оалаш хила веза из саг. ТӀаккха хул цунна الإيمان بالكتب яхар кхоачаш. Дика да из الإيمان بالكتب яхар дий, цун маӀан, таӀриф яьй Ӏаламнаха, из фу яхар да. То есть определение из цун яь йолаш я. هو التصديق الجازم. Из бокъонца дегача саго къоабалдеш, бакъдеш хилар да. بأن جميعها منزل من عند الله تبارك وتعالى. Уж деррига жайнаш дий хӀанз вай мел хьадаь долаш дола жайнаш, уж Ӏодесса хилар лакха волча АллахӀа гаргара. То есть АллахӀагара Ӏодесса уж хилар. Къоабалдеш хила веза саг, тешаш хила веза дегачара. Къуръан чу Товрат дувцаш дий, из Товрат действительно десса хиннад царга. Цар хий ца хийцад из цул тӀехьа. ХӀана аьлча царна тӀадилла хиннад из Товрат лораде аьнна. Амма бакъда Къуръан, тахан вайга десса долаш дола жай, Къуръан ма дий, лакха волча АллахӀа калам да из. Лакха волча АллахӀа чӀоагӀо яьй из Къуръан лорадергда аз аьнна. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Оаха Ӏодоссаду из Къуръан, оаха лорадергда из, йоах лакха волча АллахӀа. Из хувцалургдолаш цхьа саг вац укх лаьттан букъа тӀа. Лакха волча АллахӀа кхаччалца, ловш йолча ханага кхаччалца латтаргда из Къуръан. Цул тӀехьа лакха волча АллахӀа цхьа алап ца дуташ хьалъэцаргда из Къуръан, укх лаьттан букъа тӀа цхьа алап ца дусаш. Цунца иман дилла хила веза саг, из хувцалургдоацилга. وأن الله تكلم بها حقيقة. Иштта тешаш хила веза из Къуръан дий, из вахьи, Даьла Элчанга Ӏокхухьаш хинна долаш Жабраил малейко, из аяташ. Из лакха волча АллахӀа калам долга, къамаьл долга. Бокъонца долаш дола къамаьл да лакха волча АллахӀа, كما يليق بجلاله. АллахӀа хила тоам болаш тайпара. Из къоабалдеш хила веза саг. ТӀаккха кхетаде деза вай лакха волча АллахӀа тайп-тайпара вахьи деш хинна хилар. Царех цаӀ да من وراء حجاب. То есть юкъе пордув йолаш, АллахӀ бӀаргагуш воацаш, АллахӀа къамаьл деш ший пайхамарга. Из Муса пайхамар веций, وكلم الله موسى تكليما. То есть лакха волча АллахӀа къамаьл дарха къамаьл даьд Мусайга. Иштта хиннад цу умматага доссаш долаш дола вахьи. ШоллагӀдар да بالواسطة. بالواسطة яхар Жабраил малейк. Из элча ва, малаки ва из, малейкех. Лакха волча АллахӀа определённо долаш дола аяташ Лавхьул Махьфузе лорадаь долаш дола илг дий, цу чура уж аяташ хьаийце, Даьла Элча волча, Даьлера салам-моаршал дӀадоагӀаш хиннад из, Ӏалайхи ссалам. Даьла Элчанна дӀадешаш хиннад цо лакха волча АллахӀа калам. Даьла Элчо хьаӀомаде, уммата дӀакхайкадеш хиннад. Иштта дессад вайга десса долаш дола вахьи. Иштта дар да بالواسطة, то есть юкъе посредник волаш яхар да из. Къуръан иштта дессад. Жабраил малейк да из денар. Иштта лакха волча АллахӀа ший кулгаца яздаь яхар да, كما يليق بجلاله, АллахӀа хила тоам болаш тайпара. Вай тара дац из саго яздара. ТӀехьа хьадергда вай из фу яхар да. Из Муса пайхамара денна долаш дола сухьуфаш да уж. Лакха волча АллахӀа ший кулгаца яздаьд из. بسم الله الرحمن الرحيم. Лакха волча АллахӀа йоах: وما كان لبشر أن يكلمه الله. Ма дац хьона адам долаш долча хӀамах, то есть адамех, жинех да цу юкъе боагӀараш. Лакха волча АллахӀага къамаьл де могаргдолаш ма дац хьона царна. إلا وحيا, лакха волча АллахӀа къамаьл деш мара царга, то есть вахьи долаш мара, вахьи дайташ мара АллахӀа. Напрямую дистхуларгвац саг АллахӀаца. АллахӀа тайп-тайпара вахьи ма дой, хьахьоаду. Эггара хьалхара дар да вахьи деш хилар лакха волча АллахӀа. أو من وراء حجاب. Вахьи яхар цига дувцаш дар гӀанаш да. То есть гӀан кхелахьа, хьалха дӀабаха болаш бола элчарчий, пайхамараш, царна гӀан кхелахьа бӀаргадайташ хиннад. Хургдолаш да хӀама. Царех цаӀ да вайна ювзаш тахан пример я-кх из. ИбрахӀим пайхамаро ший воӀ ИсмаӀила урс хьокхаш гӀа дайна хилар. Тахан из къиссат дувцаш ва хӀаравар. Цу тӀара хьадоагӀаш да гӀурба да а деций? Из да вахьи яхар. أو من وراء حجاب, вай тхьовра ма аллара, тарра юкъе пордув йолаш, АллахӀ гуш воацаш къамаьл деш яхар да. Иштта дар да: أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. Е элча вайт цо, то есть малейк дайт цо, ший лаьттан букъ тӀа адамех волаш вола элча волча. Цунна вахьи деш. То есть Ӏокхухьаш аяташ лакха волча АллахӀа Ӏодоссадаь. Тхьовра ма алларах тара, Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда, шин тайпара вахьи денна ва, веций? Вай тхьовра ма алларах тара: «أوتيت القرآن ومثله معه». Цхьаькха из кердадоаккхаргда вай из. Со Къуръан денна ва аьнна Даьла Элчано. Из Ӏодоссадаь сайга. Нахага аз дӀакхайкадергдолаш, нийсбергболаш нах. Из миссел суннат деннад сона лакха волча АллахӀа. ТӀаккха цу суннатагахьа хьадисаш да, хьадис ан-набави шариф оалаш да, то есть пайхамарагара доагӀаш, пайхамара къамаьл да из, صلى الله عليه وسلم. Иштта الأحاديث القدسية яхаш да. Из лакха волча АллахӀа йоах яхаш Даьла Элчано хьаяхаш дар да. То есть Къуръанах дац из, амма бакъда из вахьи да Даьла Элчанга Ӏодоссаш дола лакха волча АллахӀагара. Къуръанах дар Жабраил малейк Ӏодийна хьаоалаш ма хиннадий Даьла Элчанга, Даьлера салам-моаршал хилда. Из Даьла Элчано хьаӀомадеш хиннад, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, дӀаӀомадеш хиннад. ХӀана аьлча хьадисагахь мишта доагӀа: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух эггара дикагӀвар из Къуръан хьаӀомадаьр ва шийна дагахь, цул тӀехьа юха дӀаӀомадаьр ва. ХьатӀайоагӀача поколени. Иштта хиннад цар. بالتلقي. ДӀаяздеш хиннадац цар эггара хьалха. Дагахь Ӏомадеш хиннад цар из деррига. Из Къуръан. Цудухьа из Къуръан иштта хиннад. ТӀаккха Муса пайхамарга йоах лакха волча АллахӀа: «إني اصطفيتك على الناس برسالاتي». Аз хержав хьо, йоах Муса пайхамарга лакха волча АллахӀа, наха юкъе хьо элча волаш. Сай рисалатаца Ӏа царна из Ӏодесса долча шарӀ дӀакхайкадергдолаш. «وبكلامي», сай каламаца, то есть къамаьлаца. ХӀана аьлча царга доссаш дола вахьи тхьовра ма алларах тара калам хиннад. Иштта яздаьр хиннад. Цудухьа тӀехьа хьадоагӀаш аят дар-кх: «وكلم الله موسى تكليما». Лакха волча АллахӀа къамаьл даьд Муса пайхамарга. Иштта лакха волча АллахӀа яздаь хилар да Товрат Муса пайхамарга, عليه السلام. «وكتبنا له في الألواح». Оаха доссадаьр цунна, йоах, улгашта яздаь. Яздаьр оаха цунга, йоах. «من كل شيء», ше мел долча хӀамангахь. То есть цунна мел эшаш дола хӀамангахь. Ер йиш яц хьона де, ма делахь. Ер делахь, ер де дезаш да хьона, аьнна оалаш. «وموعظة وتفصيلا». Цунна хьехам хургболаш цар уммата. Лоралургболаш уж. Цудухьа Къуръана тӀа аяташ доагӀа-кх, жожагӀате ювцаш, ялсмале ювцаш, хьалха дӀадаха долаш дола умматаш дувцаш, цар леладаь долаш дола хӀамаш дувцаш, сенна доагӀаш да из деррига, вайна хьехам хургболаш тахан цох. Хьоадаьд из лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча иштта я цу Къуръана услуб. Цун методика я цу Къуръана. Иштта я цун. Къиссат доагӀа, тӀаккха ахькамаш доагӀа, тӀаккха хьарам дар доагӀа, хьанал дар доагӀа, жожагӀате ювцаш доагӀа, ялсмале ювцаш доагӀа, иштта доагӀа уж аяташ. «وتفصيلا» яхар ше мел долаш дола хӀама белгалдеш. Жай Ӏодоссадаь, гӀумудаш йолаш хиннадац из жай. ГӀумуд яхар хьайоагӀа текст, ну, цо фу яхар хац хьона. Мотт Ӏокхетабой, скрытый маӀанаш долаш дац из. Открытый да из, деррига Ӏокхетадергдолаш. Деррига хьона белгалдаь. Иштта десса да из лакха волча АллахӀагара. АллахӀагара Ӏа. «لكل شيء، وتفصيلا لكل شيء», цудухьа аьннад цо. Ше мел долча хӀаман хьона тафасилаш йолаш. То есть хьадаьста долаш. ХӀама тахка ца дезаш, къайленаш йоацаш цун. Деррига белгалдолаш. Цудухьа Ӏийса пайхамарга «وآتيناه الإنجيل» аьнна дессад, عليه السلام. Иштта Дауд пайхамарга вай тхьовра ма алларах тара «وآتينا داود زبورا» аьнна аят дессад. Цудухьа саг тахан Къуръано фу йоах хьожаш хила веза эггара хьалха. Лакха волча АллахӀа фу аьннад цу Къуръанах, мел чӀоагӀа цун моттиг я АллахӀагара. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. وإنه, из Къуръан, لتنزيل رب العالمين. Бакъдола АллахӀагара Ӏодоссарах Ӏодесса да из, Ӏаламашта Даьла волаш вола АллахӀагара. Ӏодесса да из яхар да из. نزل به الروح الأمين. Цу Къуръанаца уж аяташ Ӏокхухьаш Рухьул Амин дессад. Рухьул Амин Жабраил малейк да. Хьалха хьахайташ да из, лакха волча АллахӀа хьайоах из вайга. Даьла Элчано аьнначул тӀехьа лакха волча АллахӀа хьайоах из малейк Ӏодесса хилар уж аяташ дахьаш. على قلبك, хьа дег тӀа. ХӀана аьлча Къуръана цун хьукам мишта да цу Къуръана, цун услуб мишта я, из дийшачул тӀехьа, из кхетадаьчул тӀехьа саго дегашта дода из Къуръан. ХӀана аьлча Даьла Элчан дега тӀа дешаш хиннад из Къуръан. Дегашта додаш хиннад цун из яхар да из, дегачара доагӀаш хиннад из Къуръан. لتكون من المنذرين, хьо хургволаш наха кхерам лучарех. Оаш ер хьа ца дой, Ӏазап доагӀаргда шоана. КӀалхардовла шоашта ер хьадарца. Даькъала хургда шо ер оаш хьадой, жожагӀатера Ӏазапах лоралургда шо. ХӀана аьлча, из къематден халонаш атта яц шоана уж. ДӀаоалаш хиннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, уж аяташ Ӏодийша ший асхьабашта. Цудухьа цу хьакъехьа дессад ер аят. بلسان عربي مبين. Белгала болаш бола Ӏарбий меттаца. Хьажал, из белгала болаш бола Ӏарбий мотт хӀана хьоабаьб цига, Ӏарбий меттала десса ма дий Къуръан. Сий долаш дола Къуръан. Ӏаламнаха йоах, из мотт хержаб йоах лакха волча АллахӀа из бӀаьхий болам дар. ЦаӀ. ШоллагӀа дий хьона, цӀена мотт из болам дар. Хувцабенна из боацам дар. Лорабаь из мотт болам дар. Иштта из Къуръан доссадар бахьан долаш бусалба из мотт тахан хувца ца луш. Даже Ӏарбий тайпаш дале, хувцаденна дале, хозам дӀаяьнна яле, тайп-тайпара лахӀаджаташ я цар, тайп-тайпара диалекташ я цар. ХӀанз, примерно, Къасиме вахачо, ДирӀие вахаш вола саг вий, там, Рияде вахаш вола, Нажде вахаш вола саг. Цар шоайла дӀа-хьа дувцаш дола хӀама кӀезига кхетадеш хилац. ХӀана аьлча дешаш отличаться деш да цар. Из мо къабаилаш хиннай цар хьалха, пайхамар волча хана, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда саца дӀаяздаьр Къуръан тахан вайна довзаш да. Иштта ворхӀ хьарф тӀа дессад из Къуръан. ВорхӀ хьарф тӀа. نزل القرآن على سبعة أحرف аьнна хьадис доагӀа. Къуръан дессад ворхӀ алап тӀа аьнна. Цу хана хинна долаш дола тайпаш да уж Ӏарбий мотт лебеш. Отличаться деш хиннаб цар мотт. Допустим, оалий вай, Хьафс ан Ӏасим яхаш къираат да-кх, тахан вай дешар да из. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى, оалий вай. Из вайна довзаш дола къираат да, деций? Из мо лахӀджат йолаш нах хиннаб цу хана, цу заман чухь, Даьла Элчана тӀа хьатӀаухаш. Даьла Элчано цар меттах дӀа а дешаш царна. Цар дӀадешача хана Даьла Элчано из аяташ дӀадешаш хиннад. رواية الدوري عن الكسائي яхаш да цхьаькха. Ший иснадаш йолаш да уж хьадоагӀаш. Вай ханага кхаьча хьакхаьчад уж. Цар дӀаяздеш Ӏаламнаха. ХӀана аьлча пайхамара асхьабаш дукха ма хиннабий. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى. Хувцадаларий? Иштта хувцалуш хиннад уж. Цудухьа Ӏарбий мотт богатый хиннаб. ВорхӀ тайпан хиннаб из Ӏарбий мотт. Из богатый болаш бола Ӏарбий метта тӀехьа дессад сий долаш дола Къуръан. Лакха волча АллахӀа хержа мотт ба из. Цхьанне метта тара бац из, эггара хоза болаш бола мотт ба из. Лебеча хана из мотт хьона хьахезача, хьа дог гӀоздоалаш, хьа дега чу бодаш. Цу меттагахьа Ӏа дӀаоалаш долаш дола хӀама шийна кхаь дешаца, кхыболаш бола меттагахьа дӀаала везача, хьона тетрадь дизза хӀама Ӏа язде дезаш. Из хьона дӀаоаларгдоацаш. Шийна кхаь дешаца дӀаоалаш долаш дола хӀама, цхьа лист, ши лист язъяла хӀама оал цу чу лоац цо. Цудухьа Даьла Элча хиннав, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, جوامع الكلم. КӀезига долаш дола дешашца доккха маӀан чулоацаш дола хӀама дӀаоалаш хиннав из Даьла Элча. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах ший сий долаш долча Къуръан чу. Цу Къуръана моттиги, уж Ӏодоссадаь долаш дола жайнаш, цар, цу Къуръана моттиг малагӀа я? Вокх жайнал. Товрати, Инжили, Забури, Къуръани, Забури дарий кхо жай, сухьуфаш я. Царна гарга доккха йолаш, моттиг йолаш да Къуръан. Эггара тӀехьа десса долаш дола жай да из. Сенна? ХӀана аьлча хьалха дӀадаха долаш дола жайнаш дӀадоахаш да из, цар шараиӀ дий, цар десса долаш дола. ХӀара умматага ший-ший шарӀ доссаш ма хиннадий. ШарӀ доссара тарра, лакха волча АллахӀа тӀехьа денна долча шарӀанца дӀадоалаш хиннад цар. Иштта вайга дессад сий долаш дола Къуръан, хьалха дӀадаха долаш дола жайнаш дӀадоахаш, то есть цу доагӀаш дола ахькамаш дӀадоахаш. Долаш да аьнна хьахьоадаьд вайга уж. Цу чу хьаденар вай къоабалдаь хьаийцад. Но цига денз дац уж доагӀаш дола шарӀ тахан лоархӀаш дац. Тахан юхе биса болаш бола нах иман дилла дезаш бар сий долаш дола Къуръанаца, то есть лакха волча АллахӀаца, цу Къуръано яхача тайпара. Цо вайта волча Элчанца а. Из Ӏарбий вар аьнна духьал ца воалаш. ХӀана аьлча уж Бану Къайнукъаъ а, Бану Къурайза а, Бану Надир яхаш тайпаш хиннад-кх Мадинате Даьла Элча дӀавахачул тӀехьагӀа, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цига дахаш. ТӀемаш деш хиннад цар. Ибн ХӀишам сират дийшачо хов из, шоайла тӀемаш деш хиннад цар. Оалаш хиннад цар: тӀехьа ва везаш Элчо, из веначул тӀехьагӀа оаха доккха хӀама дергда шоана, аьле. Оаха доадергда шо, аьле. ТӀаккха из Даьла Элча, дий хьона, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, из Ӏарбех волга хайначул тӀехьагӀа магадац царна цунца иман дилла. Курал хьалаьннай цар, шоай къаман хӀана вац аьнна из. Цудухьа хоаттачо хаттар ма лой, почему Ӏарбий Ӏаьдала дессад, Ӏарбий Ӏаьдал хӀана доагӀа из аьнна. Ӏарбий Ӏаьдалах доагӀа, лакха волча АллахӀа харжа ма даьр из мотт. Из бӀаьхий бола ма даьр. Вай из хӀама хьаийца а ийца, вай низ ма кхоаччар, дӀакӀал оттадеш да. ХӀана аьлча, вай низ ца кхоачаш болаш да хӀама тӀадилла дац вайна лакха волча АллахӀа. Низ ма кхоаччар латта деза вай цу дина тӀа. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: «وأنزلنا إليك الكتاب بالحق». Тхьовра вай хьоадаьд долаш да аят да-кх ер. Бакъдолаш дола хӀаманца дайтад оаха хьога жай, йоах. То есть доссадаьд хьога жай. Аяташ да уж, Къуръан да из. «مصدقا», бакъдеш, «لما بين يديه», хьалха дӀадаха долаш дола жайнаш бакъдеш. Уж хилар бакъдеш. «من الكتاب ومهيمنا عليه». Цунна тӀа тешал деш долаш. То есть «شاهدا عليه» аьннад Ӏаламнаха цох. «مهيمنا عليه» яхар. «شاهدا عليه» яхар тешал деш. Хьалха жайнаш десса хилар, царна шарӀаш дахка хилар, царна элчарчий байта хилар, цу жайна чу долаш дола хӀамаш белгалдеш, цар хинна долаш дола къиссаташ белгалдеш, иштта хьадена да Даьла элчага десса долаш дола вахьи, то есть Къуръан. Тешаме долаш, тешал деш хургда из. Дика да тӀаккха, хайра вайна, хӀанз Къуръан моттиг хайра вайна. Из хьалха дӀадаха долаш дола жайнаш бакъдеш долга хайра вайна. Из Къуръан моттиг йийзар вайна. Дика да, малагӀа отношени хила еза вай цу Къуръанаца тахан? Фу Ӏамал е еза вай цу Къуръанаца? Фу кхоачаш де деза вай цунца? Фу ваджиб да вайна? Эггара хьалха ваджиб да вайна цу Къуръано хьааьнна долаш дола хӀама хьакхоачашдари, цу Къуръано ма де яхаш долаш хӀама Ӏаддатари, цу Къуръанагахьа хьа мел доагӀаш дола хӀама АллахӀагара хилар къоабалдеш хилари вай. То есть, цо хьадайта долаш дола хӀама, гуча хьакъайла долаш дола хӀама къоабалдеш хила деза вай. Цу Къуръанах хьадоагӀаш дола хӀама дий деррига а хьаэцаш хила деза вай из. Иштта цунца, цу Къуръанца, геттара чӀоагӀа из Къуръан хьалаьца, цо яхар деш, хьакхоачашдеш латташ хила деза вай цунна тӀехьа. Цу Къуръано яхар деш. Цунна тӀера ца доалаш. Из фу яхар да, яхар деш яхар? Тахан хьачувена ламаз даьдар аьнна, пхи параз ламаз, закат дӀаденнадар аьнна, е кхыдолаш дола хӀама даьдар аьнна дац из. Еррига хьа образ жизни хила еза цу Къуръанца яхар да из. ТӀаккха хул хьо цу Къуръано яхар даьр. Хьайна хайнаш долча хӀаманца. Амма бакъда ховраш Ӏаламнах мара ма чуб. Цудухьа царга дӀахоатташ хила веза бусалба саг. Лакха волча АллахӀа яхача тайпара: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Оаш хатталаш Ӏаламнахага, нагахьа санна шо ховш деце. Ӏаламнах ба ховш бар цу Къуръан аята маӀанаш, цу фу йоах, цун ахькамаш, къиссаташ, насих дар, мансух дар малагӀа да, деррига ховш. Иштта цун хьакъангахьа отташ хила веза саг. Бокъонца дий, цо хьадехар дӀакхоачашдеш. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа йоах: «هذا كتاب أنزلناه مبارك». Ер жай, ер китаб хьона тӀа доссадаьд, оаха Ӏодоссадаьд мубарак, беркатонца, беркат долаш. Къуръанца Ӏамал еш волаш вола саг хьона зийча хургда, беркат хургда цунна. Цо лела мел долча хӀамах хургда, дунен хӀамах хургда, ахарта хӀамах хургда. Визза хургва саг, хьайре хургвац из хӀанз болаш бола нах санна, дуне лохаш, сутара волаш, цхьаккха хӀамах ца вузаш. Дега тем болаш хургва Къуръанца Ӏамал еш волаш вола саг. Къуръанца Ӏамал яр яхар фу яхар да? Дийша ца Ӏеш, дага Ӏомадаь ца Ӏеш, цун маӀан кхетаде хьожаш, маӀан кхетадаьча тӀехьа цо яхар де хьожаш вар ва из. Из ва цу Къуръана беркат хулаш вар шийна. «فاتبعوه», йоах лакха волча АллахӀа, тӀехьа даза, йоах. Цу Къуръана тӀехьа даза, цо яхар хьакхоачашде. «واتقوا», кхера, кхера, йоах. ХӀана аьлча цу чу доагӀаш дола аяташта тӀехьа дазача, тӀехьа ваьзача воаллаш вац цу Къуръано яхар хьакхоачашдича. Кхера, кхераш. Де деза Ӏа из, лакха волча АллахӀа Ӏазап дар кхераш. Иштта десса аяташ да. Цудухьа Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, хьадисагахьа хьоадаьд цу Къуръана хьакъ дувцаш, из Къуръан мел масал да. Цо аьлар йоах цу Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда: «فخذوا بكتاب الله». Оаш жай хьаэцалаш чӀоагӀа, из лакха волча АллахӀа жай, из китаб, Къуръан. ТӀаккха тӀехьара тӀа йоах: «وتمسكوا به». ЧӀоагӀа из хьалаьце, цо яхар кхоачашде, леладеш хилалаш. ТӀаккха хургда шо действительно даькъала хиннараш. Иштта Ӏали бин Аби ТӀалибах дийца хьадис да марфуӀан, Даьла Элчанга кхаччалца хьалкхоачаш санна, иснад яхар да из, марфуӀан. Даьла Элчано йоах: «إنها ستكون فتن». ТӀехьарча заман чухь фитнаташ доагӀаргда шоана. Дуккха фитнаташ хургда. Тахан мел да фитнаташ? Ӏаламнахагахьа фитнаташ да, обычни нахагахьа фитнаташ да, бусалба дингахьа фитнаташ да. Хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа тайп-тайпара тоабаш я, бакълувр мала ва, харцлувр мала ва хьо арахьа аьнна, хаттар дӀатӀалургдолаш воаллаш. Иззал чӀоагӀа кегаденна. ТӀаккха фу йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна? قلت: ما المخرج منها يا رسول الله؟ ТӀаккха цу чура аравала, цу фитната чура аравала малагӀа да хьона выход, да тхона, малагӀа фу дергда оаха, йоах Ӏали бин Аби ТӀалибо, Даьла раьза хилва цунна, ва Даьла Элча. قال, Даьла Элчано аьлар йоах тӀаккха: كتاب الله, из Даьла жай да хьона, китаб да хьона из, Къуръан да хьона из. Башхалонаш шоана бӀаргайайрий, сразу Къуръано фу йоахаш хьожаш хила веза. То есть разногласеш бӀаргайайча наха юкъе Къуръан болаш хила беза уж. Иштта Даьла Элчан суннат болаш хила беза уж. Из да кортавалар, даькъала хилар. ХӀара тоаба тӀатӀехьаваьнна шийна хетар харжа-харжа дӀавахар дац саг. Цудухьа тхьовра ма аллара тара, из التمسك بكتاب الله تعالى яхар фу яхар да? То есть из Даьла китаб дий, цунах из хьалаьца-лаьца, из леладар яхар фу яхар да аьлча, эггара хьалхара йоах Ӏаламнаха: حفظه. Из дагахьа Ӏомадар да. ХӀана аьлча, эггара хьалха из Къуръан Ӏодоссача хана дагахьа Ӏомадеш дессад из Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Иштта цун асхьабаша Ӏомадаьд из Даьла Элчангара, Даьла раьза хилва царна массанена. Иштта дий хьона царгара доаллаш вай хана кхаччалца дагахьа Ӏомадеш хьаденад из Къуръан. Дагахьа Ӏомадар да. То есть цун хьакъ дӀадалар. Цхьа хьакъ да из. وتلاوته. Из дешаре даим цӀена. Дийнахьа листа дийша хотя бы, аят дийша хотя бы дешаш хила веза саг. Къуръан дий, дут ца дуташ из. والقيام به آناء الليل والنهار. Иштта цу Къуръанаца дийнахьа а бийсанна къиям деш, из дешаш, бийсаш дийнаш, ламазашка леладеш хила веза бусалба саг из Къуръан. Шийна ховш дола сураташ хотя бы. Деррига ца хой. Цудухьа аьннад цо قيام الليل, бийса дийнъяр, Къуръан дешарца. Иштта хиннад цар суннат. Даьла Элча волча хана, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, иштта лаьттаб уж асхьабаш. Иштта дисад из Къуръан царгара. Ӏусман бин Ӏаффан волча хана мара яздаьдац мусхьаф дӀа. Цудухьа رسم المصحف العثماني оал цох. Диъ тептар хиннад уж дӀаяздаьраш цу заман чухь. وتدبير آياته, цун аяташта уйла еш, маӀан хьадоаккхаш, цо фу йоах хьожаш, хьадаьккхачул тӀехьагӀа кхоачашдеш. وإحلال حلاله, цо хьаьнал даь долаш дола хӀама дий цу Къуръано, из хьаьнал деш хилар. Къуръано хьаьнал даь дий хьона, лакха волча АллахӀа аяташ Ӏодоссадарца, из хӀама хьаьнал деш хила веза хьо. Хьона дезий, ца дезий, хьакӀал отташ хила веза хьо цига яхар да из. وتحريم حرامه. Цо хьарам даь долаш дола хӀама дий, ер ма делахь, харца да хьона ер, доккха долаш дола къа да хьона, мегаргдац хьона ер дий, бӀеха хӀама да хьона аьлча, лоралуш хила веза хьо цох. Къуръано хьаяхаш дий ер, хьарам да ер, лоралургва со хьонах, оалаш. Иштта цу Къуръано хьога хьакӀал отта яхаш дола хӀама дий, хьога деш дола авамираш, уж кхоачашдеш хила веза хьо. Иштта цо ма де яхаш дола, инкарло еш, хьога лорале яхаш дола хӀамаш лорадеш хила веза хьо. Иштта Ӏочакхдаллалца йоалаяьй ер таӀриф Ӏаламнаха. Цудухьа Ӏочакхдоалаш хьадергда вай цхьацца йолаш йола тоабаш. Царех цаӀ ба из Къуръан хьахилла да аьннараш. Лакха волча АллахӀа калам да яхаш дувцаш ӀомадоагӀа вай, тхьовра денз дагӀаций. А калам лакха волча АллахӀа сифат да деций, то есть атрибут да из лакха волча АллахӀа. Сифату зати оал цох. То есть хиланза даргдоацаш, АллахӀа сущность цунца долаш да из сифатул калам. Лакха волча АллахӀа лайначул тӀехьагӀа بالمشيئة. Сифату фиӀли, сифатун фиӀли да из. Сифатун зати хилар совгӀа, фиӀли хул цох. То есть сущностаца хилар совгӀа, цо хьаеш йола действица дувзаденна хул из лакха волча АллахӀа лайча. ХӀана аьлча, лайча лакха волча АллахӀа къамаьл деш хилар да из, цунца долаш хилар из куц. Цудухьа тайп-тайпара тоабаш хиннай из Къуръан хьакхелла да яхаш. То есть Даьла калам дац из. Автоматически цар из аьнначул тӀехьагӀа АллахӀа сифат дӀадоаккх цар. ХӀана аьлча АллахӀа сифат хьакхелла дезаш мичад, АллахӀаца долаш ма дий из уже сифат, сифатул калам. Хьа мишта хул из АллахӀ? АллахӀаца долаш да из уже, соцаде деза из АллахӀаца да. АллахӀа хьакхеллад вай. Тахан лаьттан букъа тӀа вайна долаш дола хӀамаш хьакхеллад лакха волча АллахӀа. Амма бакъда сифатул калам дий, лакха волча АллахӀа къамаьл деш хилар, Къуръан дайта хилар. Из лакха волча АллахӀа сифат да из. То есть куц да из, цунца хиланза даргдоацаш да. Вайна го тахан Къуръан Ӏояздаь. Тептарш вай хьадийллачул тӀехьагӀа, мусхьаф хьадийллача яздаь, Хьуруфаш гу вайна, гоций, алапаш, хьаракаш тӀа латташ, аяташ гу вайна. Иштта Ӏарбий мотт хов вайна, болга Ӏодешаш да из Ӏарбий метта, то есть меттаца цани. Допустим, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Мотт лебу-кх вай, мотт хьебу вай, алапаш хьадоахаш. Иштта дег чу дагахьа Ӏомадеш да вай, дагахьа Ӏомадеш. Цох Къуръан алац. Къуръан лакха волча АллахӀа калам да. Амма бакъда Ӏа дагахьа Ӏомадеш дар, хьа уж дисар дий Ӏа Ӏомадаьр, то есть дагахьа Ӏомадаьр. Цох Къуръан оал уже, дисад хьа из. Хьуруфаш дий Ӏа яздаь, цо обозначать деш дар Къуръан да. Хьона дешача хьахозача хана дар дий хьона дешаш, из ший Къуръан да. Хьона хьахазар дац Къуръан. То есть хьахазар ма дац из Къуръан. Хьа чувство уже хьахиннай из, лакха волча АллахӀа хьакхеллай из чувство. Лерг дий хьа хьахозаргдолаш да. Амма бакъда из хьона хьадешаш дар дий уж, из лакха волча АллахӀа калам да хьона. То есть цун къамаьл да хьога хьадешаш латтар. Цун руководство я хьога, хьога нийсле яхаш. Иштта кхетаде дезаш да из. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах цун Къуръана сий дувцаш: إنه لقرآن كريم, из сий долаш дола Къуръан да шоана, йоах. Сий долаш дола Къуръан. في كتاب مكنون, лорадаь долаш дола улг дий, хранимый, скрижаль оал цох эрсий Ӏаьдалах, Лавхьул Махьфуз. Лорадаь долаш дола улг да из. Цу чу е адам, е жин, цхьаккха хӀама тӀакхоачаргьяц, е хувцалургдац из. Укх лаьттан букъ тӀа хьа мел хургдолаш дола хӀама, хинна мел долаш дола хӀама, хӀанз хулаш мел латташ долаш хӀама деррига дӀаяздаь да цу чу. Цу чу дӀаяздаь, лорадаь да из Къуръан, хувцалургдоацаш. Иштта Ӏодессад из лорадеш долаш, Жабраил малайко лорадеш Ӏодахьаш, Даьла Элчанга, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, къематди хьадаллалца лакха волча АллахӀа ларца. То есть цун ловш ханца кхаччалца лорадеш хьадоагӀа да из Къуръан, цул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа хьалъэцаргда из, йоах. Иззал моттиг йолаш да Къуръан. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: بل هو آيات بينات. Уж аяташ да шоана, уж баййинат, шоана белгалдеш, шоана руководство еш, шоана белгалонаш еш, шуга хьахайташ. في صدور الذين أوتوا العلم. Дагахьа, то есть накхашкахьа, في صدور الذين аьлча, уж Ӏомадаь болаш бола нах, أوتوا العلم, Ӏилма денна болаш бола нах. Берригаш бац дагахьа Къуръан лелалуш. Берригаш бац дагахьа Къуръан ховш. Лакха волча АллахӀа харжараш мара, из лелалургдолаш бола нах. Тахан вай оал, хьафиз ва аьле саг. Оалаций вай, нагахьа Къуръан ховш ва аьле? Хьафиз ва нагахьа санна из Къуръан тахан Ӏа етта-етта, хьадийлла Къуръан. Ӏодешале аят аьлча, дӀадоладаре аят, дӀаваха из продолжить деш. МоллагӀча метташка, Ӏа дӀакхаьчача метташка. Цун маӀан кхетадеш, цо фу йоах ховш, маца дессад ховш из аят. Иштта вар. Из ва из хранить деш вар, из Къуръан лорадеш вар. ХӀана аьлча тахан ваха ва саго цу тӀара цхьа дий хьона огласовка дӀаяьккхай-кх, или алапа тӀа тӀадам дӀабаьккхаб. Са долча метташка та далац-кх цо. Или же дий хьона исм яхаш дош да. Исм яхар имя яхар да, цӀи. Исм аьнна, са долча метташка кхо тӀадам боагӀаш да, алиф, ба, та, са. Цига син долча метташка са далац цо, исм. ТӀаккха грех аьнна маӀан доал цун уже, исм аьлча, уже хувцалу маӀан. ХӀа, оал цо, из дагахьа ховш ма вий из Къуръан. Из мара кхы хӀама довзаш вац из. Цо фу ду, Ӏодешаш воагӀаш, проверять деш. ХӀа, укхаза хийцад ер, хӀаьта уж дац иштта. Ер Даьла жай ма дий ер, мишта хувц ер, Даьла къамаьл ма дий ер. Цо юха дӀадоаде са, син ӀотӀаоттаду цо дехьа-дехьа. Лар укхаза латта дезар. Сенна хов цунна из латта дезалга? ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу хьайоах уж нах хургболга. То есть, الذين أوتوا العلم, шоашта Ӏилма деннараш ба уж, Ӏилма ховраш. وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Тха аяташца царна инкарло ераш ма бац хьона, йоах, зулам дераш мара. То есть шоай дегӀамашта зулам ду цар. АллахӀа зулам даьд мичад цар, признать даь дацар царна из Къуръан. Е цу Къуръано яхар даь дацар аьнна. Шоай дегӀамашта ду-кх цар зулам. Шоашта да-кх царна во. Уж ба-кх уж из Ӏазап такха дезараш. والعياذ بالله. Цудухьа Ибн МасӀуда дийцад, Даьла раьза хилва Ибн МасӀуда. Цо йоах: أديموا النظر في المصحف. Даим цӀена мусхьафа тӀа бӀарг локхаш хилалахь, дешаш хилалахь из, яхар да из. Цун, цу Къуръана моттиг йоккха йолаш да ер. Иман дилла саг иштта хила везаш ва. ХӀара Даьла денна кӀезиг-кӀезиг ха хьаэцаш, цу Къуръанаца царна къахьегаш. Из Къуръан дешаш. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.